We're just hard then, I got options, I can pass that base like Stagg Eeeh, 1-15 Uuuuuh Uuuuh Show pro la difesa Show pro la difesa, esatto, sto per dire Perfetto, benissimo 5 secondi Turici, siamo stati 20 minuti nel campo di allenamento per prenderla a mano Che cazzo hai fatto? Eh, ma hai ragione, basta un tiro per prenderla a mano Nel chilling, devo tenere questo 60% da 3 di questa season 7 Che devo dire Provaci Beeeello Bello Ma sai Trevor che puoi tenerti appeso al ferro quanto vuoi tu, no? No Eh, questa è grande novità di 2K23 L'avete scoperta a giugno, cazzo Play Store, bello Bello Ma davanti era pagliaccio schifoso Madonna che la riperdeva Tranquillo Alla in banca Money in the bank Ma dove te va pagliaccio schifoso Boh Money in the bank Ciao Che cosa Sì, non lo capisco Mi mento Trevor Bello Lo taglia tutto il campo Lo taglia tutto l'area Madonna Dai, cash all off Cash all off Gli hai fatto le 74 finta Vabbè, sei un coglione Ma no, tira dai Vabbè Vabbè È veramente inutile Guardalo lì Guardalo lì Da fuori area Sono venuto a prenderlo Bello Gas Madonna Bravi, bravi ragazzi Bravi No, no Ciccio Eh no Sono mica andato ieri Sono in angolo Che boccia Flyby Ma chi te so Lo specialista Lo specialista Ray Allen Col flyby Che giocata Porco, che le tute queste Eh ma che sequenza però eh Questa delle aragoste Eh beh Bravo Tega a finire e fare una finta Tega smesso di farle finte Boh E' parte che non smetti di far cesto va Madonna di dio Che ho visto il replay dell'azione prima Col matto enorme Che mi salta addosso Mamma mia Full dance No, mi sono messo a ridere questo cazzo di passaggio Scusa, era bellissimo e cazzo Ho riso perché ne ho detto Questa mi arriva otto metri sopra la testa Invece dio caro mi è arrivata in mano E non ero pronto Ma da quando ho imparato a fare queste letture? Sì, è incredibile È incredibile Lei l'ho sempre fatta Nooo Questa sei proprio una cazzata eh Non lo so Aaaaa La tua bestia d'area Ah battili sulla testa Trevor Battili sulla testa Trevor, bravo Eh beh sì Guarda che cancraccio Pala rubata Bello Stando fermo Gas Lee Come fly with me Bravo Sì, non pensavo di essere così solo Ti faccio fare un assist dai Trevor Porto così Va bene Porti a casa le VP sicuro No, non penso Stai che ha fatto tanti T con tanti rimbalzi eccetera Esatto No, sì Godo Sei tu Ah Godo 6.10 rimbalzi Godo Non che se credi La Ma dai Ma dai Madonna com'è che è smisto però Devo ottenere lì quel 60% da 3 punti Ma che fa Wemba Nama praticamente questo? Sei uguale? Ah ok 68 Ah va benissimo A posto Ok Ma fa Wemba Nama Oh Begai questo Ma premo un dato Se l'ha fatto Ma chi si è visto di niente? Ma Trevor Non ci può neanche eh? Boom Ahhhh Free DNL Eccoci qua Guarda qua Te lo voti nudo Trevor Grande Bello, bello, bello Bravi Bravo Torti Doppio blocco Gas E il matto va per le terre laggiù E va Opa No Siamo agli schemi Siamo agli schemi Pazzesco Questa sembrava tipo Non so La partita Golden State Sacramento I playoff Nisuke difendi Solo triple Canestri Arafica E via Bravi Andiamo Hola Sono partito Già sai Già sai Fa conto che premo L2 Alle volte neanche triangolo Come questa volta Perché sono davanti alla palla E già premo R1 Per l'apertura Sereno Madonna che difesa Boom Boom Facile Ah cazzo Ti riso Eh Eh Pensavo che Pensavo che Pensavo che Pensavo che Ci assomiglia pure Ti dirò Ma dove cazzo Eh Oh Sono andato all'1 Alla Ho fatto L'ho fatto L'Eclerc Sono da lungo Nooo Guardavo voi Non guardavo il campo Sono un co**o Beh Questa coppia di errori Devo dire bella Mi è piaciuta L'Eclerc e Sainz Proprio questi erano Bello Bello Boh vabbè Dai finta dei blocco e penetrazione E' bellissimo Cioè se gas a livelli pazzeschi ormai eh Cioè Roba è ufo Beh Friadi Remix Gasime Oh ci stava Remix Ci stava Cos'è Cos'era sta roba E' un fraterino Bella merda Vabbè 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 Madonna Belli Belli Te la passi Te la passi Ma perché non mi hai cadato contrastato E sta sette ore per tirar Dai su Non segni mai Non segni mai Non si segna mai Ucca boia Questo te l'ha fatto la Trevor E anche Capriola per terra Come sommare domani mattina Speremo Eccoci Oddio che culo Guarda che culo E' il solito pezzo di merda Che culo sfondato Non ci credo Ma che cazzo che fai Che gas Che gas Ero bel però Ero Sto pezzo Sembra Piego l'energia Dio caro In culi te Bello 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 Free and dance Sa cosa che fai Le tre volate dove tagliare il bravo Vai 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 Si eccoci Eccoci Vabbè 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 Una mia signature move Penetra e scarica Fri and di Signature move Penetra e scarica Eccoci qua Signature move Signature move Trevor E penetra Vabbè Ma vai in buona Che studio E te potessi andare No dai No dai No dai Così si difende la Trevor Dio caro Eh Che te so Un guffo Dio caro Dai Che film era quello che diceva Cazzo sei un gufo Oddio dai Adesso mi è venuta in mente una scena di un film che non mi ricordo Ma vai in mare Ma vai in mare Tu mare Che te vengi paraplegico No dai Adesso No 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 Trevor Trevor Eh Stupido Vai prendi la linea del fondo Eh L'ha presa mi sa Eh Spoiler Come se non che fossi Cioè Come se non io Cioè Boh Ma che passa oltre Eh ma che cosa vuol dire Quando attiva quell'animazione è finita Cioè No con questi basta perché do ragazzi eh Uh Scusa bravo Ma intanto Ma intanto mi hai fatto fare un assist credo No Più che non li prende perché tanto so che Dove cazzo Ma non è la mia intenzione Cioè Boh vabbè Non era assolutamente mia intenzione fare sto salto assurdo Boh No Resto me Resto me Non resto più Godo finalmente l'abbiamo difeso però comunque ha preso l'imbalza Pazzesco Cioè l'unica che ha segnato è quella del primo L'ha Io ero solo Io ero solo No strano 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 Sto 5 secondi Io ero solo ma tanto Solo Trevor Dai io per favore Sì ho visto tardi Vabbè Va bene va bene lo stesso Va bene lo stesso No ma come Ma come fa a prendermi l'imbalza in testa Boh abbiamo perso il Trevor invece Uh grande Dai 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 Ma che cazzo Prima le UF che faccio quest'anno questo me l'ha alzato sul 21 a 20 Gazz incredibile Incredibile Madonna Mi tiro col 56% dal campo 50% da 3 Eh Trevor Mulo 56 dal campo 62 da 3 Dai per piacere Mulo Libri fossi fare Fossi di fare la cosa ai 3 libri di Michael Scott Che hits è il video in cui Giannis è photoshopato vicino a Michael Scott e tira più veloce Michael Scott E' incredibile quel video C'è veramente C'è veramente Semina pazzesca C'è veramente Gran difesa questa Eh sì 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 Ma mi è venuto guardato Guarda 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 me voi I culari dal nano Libero Un brutto fai out Siamo tornati in difesa Che cosa fai Ciao Eeeh Sciopero dei tiri Sciopero dei tiri Sciopero dei canestri direi Per ora Mi pensavo che te che la pazzesca Che cazzo tu stas facendo E prendi la rincorsa Rincorsa per fare assist Gas Ma che che Magic Johnson Ti sembravi un aereo che si deve decollare Dalle Bron James Due passi indietro e dopo va dentro con la moto Eh sì Mulo un aereo che gli ha detto Eeeh Clear for take off E ti te che vissi a prendere la rincorsa Esatto Le airplane Travel flight 007 Clear for take off Gosto O Mumbledore Gosto Anche invenendo a defender Dove farsi Boh però 14 a 13 C'è adesso Poole dancing Faccia. La gente sul più 1 Magari no eh Ma va beh Ma fanno queste come difendi Non so neanche dove essere Ho capito però Intanto segna Ma coi Non sbagliavo sti tiri Ma cosa cazzo Ma vara che Comunque Giovanni Posso dirti una cosa In kini ma veramente in kini stavolta Perché c'è basket a livelli incredibili Ma vara Zerbi che fa Questo altro stasera Bello Pensavo fosse più solo Bello Tu Simo Però che schiaccio Avevo preso il tempo perfetto Secondo me Appena fatto una stoppata Subito Deo Dopo un'azione del genere Non potevano tirare ragazzi Non abbiamo messo la palla per terra Eh si è vero Ho fatto un palleggio io dopo un rimbalzo Guarda forse Ma forse Ehi Lu Ho tirato proprio mal Pronto Ben Oh dio Ho segnato senza far verde Ma non è verde No vabbè Dai Ultima ragazzi Spagnoli Quando li trovi Sono sempre i più bastardi Su due capo È sempre così Sì Dei cancracci schifosi Perché Spagnoli Se è molto Fortis Sul my team Ma più che fortis È proprio pezzi di fango Sì Ma perché Te devi essere Un cancro Per essere forte Su sto gioco Tendenzialmente Madonna che Siamo Pensa che abbiamo fatto Un'azione Veramente da Sì chiacchierando Le più del meno Ormai È quel che è Megaso Eh Io Mi piadessi dirte Che ho fatto apposta Farà quell'altro Farà quell'altro Farà quell'altro Zio Io non so No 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 Ci sta Ci sta Mi fa impazzire i verdi A nastro Che svola stasera Però Sembro Joe Wingles Zoppo Brutto L'Orlando curioso Era quella squadra Non contavo di difenderlo Ma almeno Dio caro Era qua Se gagirà Bello Ma che gas Trevor Cosa? Tira col 50 La tre Ok Tranquillo Locked in Pazzesco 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 Trevor Calpestami stasera Dio Cristo Fammi del male No che numerose Arriva John Wick Vabbè che sei anche questo Basta Basta Dai Dai basta Andiamo a casa Per piacere Prossima settimana Non segno mai Sì sì sì